Halo guys, ketemu lagi sama saya Ismail Abdul Ajar dalam channel Tempo Dulu. Kali ini saya akan mengulas sebuah barang yang sudah saya beli, yang dikirim lewat kargo karena berat. Ini merupakan alat fitness rumahan, jadi cocok bagi teman-teman yang pengen nge-gym tapi males ke tempat building. Oke, untuk mempersingkat waktu, kita langsung buka saja ya guys. Ini menggunakan karung. Oke, kita menggunakan pisau ya guys. Potong. Ini saya menggunakan pengiriman Dakota Cargo ya guys. Saya beli dari pelapak yang dari Surabaya. Saya beli tanggal 4 dan tadi malam baru datang jam 9. Oke, kita buka guys. Kita lihat, ini ada pengaman, bisa ya. Ini kebalik ya guys, harusnya bukanya dari tadi yang bawah. Buat tarik aja ya. Ini dia penampakannya guys. Ini dia penampakannya. Bow plate. Ya, ini total bebannya 42 kilo sekian. Di dalamnya ada CD untuk melakukan latihan. Nanti kita putar. Oke, masih dikunci ya. Soalnya kan jeprutkan sok. Ini ada angka-angkanya 10, 15 sampai 90. Ini merupakan untuk pengaturan bebannya guys. Jadi kita akan mudah sekali menentukan beban yang kita perlukan. Cukup putar saja. Kita coba ya. Kita coba di paling rendah 10. Yang kiri juga kita putar 10. Oke. Kita coba ya, angkat beban yang 10. Ini kita akan mulai seperti ini sesuai kebutuhan. Kita coba lagi masukkan.
saya ubah sampai ada bunyi ting ya. Harus sesuai. Kalau yang ini kiri 15, berarti yang kiri yang kanannya juga harus 15. Ntar kalau nggak sesuai, nggak sama, nanti berat sebelah ya guys. Kita coba ya. Tuh, nanti akan tercopot sendiri seperti ini. Nanti kalian bisa melakukan gerakan. Oh, ini sesuai latihan yang ingin dilakukan. Beban maksimal 42 kg ya. Jadi untuk rekan teman-teman yang ingin game, males pergi ke tempatnya, ya ini alat yang bagus. Saya sarankan teman-teman membelinya untuk menyehatkan tubuh. Oke guys, inilah kita udah buka Bowflex 1090i. Ini yang beratnya maksimal 42 kg. Ini ada dua tipe ya guys. Yang satu 509i kalau nggak salah. Yang itu maksimal beratnya hanya 25 kg. Kalau yang ini 42 kg lebih. Oke, saya beli ini harga 3 juta. Cukup murah. Sombong amat. Berkelas. Sombong amat. Karena ini bisa gonta-ganti beban dengan mudah. Oke, itu saja guys. Nanti di video selanjutnya saya akan mencoba mempraktekkan menggunakannya lebih detail lagi. Saya cukupkan sekian. Sampai jumpa di video selanjutnya. Bye.